Tus no rog heev. Ua yog nws kuv tav no tshaj li. Tus tau pam phav ces Hmoob mus kheev tuv. Ua thaum ub saib nws ua tsis tshua ncaws ceev, nyob ncaws sib sib dab nim no laus ua ncaws ceev, ncaws suab tshaj ua nws no. Dig tsuag li, ob niag ko dig kub ib yam nkaus ob niag ko. Nrau tsuag zog, ob niag twm ko nrau li ko nrau tsuag zog yog. Tuaj li xwb. Lên. Lên nha. Lên, lên, lên. Lên, đúng rồi. Rog heev pem heev lawm. Rog heev. 10 fuv rau saud mas nws. Tuaj tuaj puab tej cuam no, kub mas puab tau ib tag hmo nkaus xwb cia li yoo mus lawm. Lên, lên, dog lại. Ôi, ôi, ôi.